Singnoi jagoi sahora Shidau bakuidre isai sakhora Dulli du su sa chilega Yu du su ta chilega Poki pagi merda tu da dance sahora Shidau bakuidre jagoi sahora Ngai tai da landa ru ba namang thire da Dulli du su sa chilega Yu du su ta chilega Poki pagi merda tu da dance Adagi si thongboy natrane Karigino mana popi maraksida jagoi ga sadana it's on thong nungai khra maline Karigi jagoi sapra changchalaga hangke thongboy sidi jagoi ga jaam hayin sidi is isai ga kana tharga jagoi ga nungai na saba ai chu nungai thaba kuire ngasidi ko thongboy ga jagoi sage kari isai ra is asi isai sidi tapta ki malida maline tapta gi sai ni ne Karigi taptai sai taraga popi makta jagoi sapra khangani jada nang leram wasidi tao jagoi sa si laune yam nungai bai sai ne youtube ta ko cookie land haina thonpa magi title do yam nungai bani ne popi ka su palle adu da ko popi makta jagoi sa di nungai ka ni na ko isai hau na tharaga jagoi sa pa ne yam nungai nang su lawa sa je tao nang jagoi sa pharaga Karigi ngoda tok sauna yeng pra ai ko yam pame sigi sai se popi ga ban ba se am nungai bani ne Sauron ni jagoi egun da khan kari ge yeng bro as nang mai te mali da alma yeng ka nu nangon ta kanana sigum ba sai taw hai pra ha kanana hai pra itaw si ding ngore ko jagoi sa phar go egun da kari ge sai pra sai da jam nungai bani ne sai da nungai ba sai ta ba che kari ge kalak pra hey angau pa kari ge ene kalak ka tra nakok to santi haline cookie lengi sai kanana taw hai pra nangon da Cookie lengi sai da chak iba mayek se nang kri hai no khang pra sai mek na kri to pro nungai di nungai re nungai di ko enjoy to ga da ne kri gi sai mek thika ka dro ko adu ga ne ko cookie len tha ba do nang kri gi u da bro cookie len gi sai di cookie khoi na ta ka dam ne sakta tu ga is cookie len ka su hai ri brahma di gi lak pa mai te lon su khang ta ba nang na kri khang pro apang hai sini kuku len hai badu di soi ki bane adu ko aingon apang ba pang ba hai gano nang ni ne pang badi kuki ling isai di kuki khoina ta ga da ba khange da na nungai ra di ko enjoy ta ga da ba nang kuri ge kalak pra isai mek di khang na nungai na kuri ki pang ta ta bra minya to pana ta khra di ko nang bu soi da na happy gani aina hai sa mon na ta makhoi na hai ri ba do ai hai ra ke yengo mai te lon su khang na nang kuri ki pang ta ta ga ni pang bu pang e hai pani adu jai ta sau pa sai ta ru bagi nongmai na dong long kap thodi loi de ne thangboi nang sibadi ai chungam ngamoi sigi haira su ko manipur gi cookie noi oina siyo ai di siba yam ki siba ngamoi sigi haira su ai gi mot oina silaga siyo ko kari mot silaga siyo ba yeah forget it adu ko keno mangi ba ai na isai ja tabada ai bu happy gani happy se kri gira isai sida kri power yaw pra ba hayune magi lyrics to kri happy no ba ai ngon da hayune haige mun na tawo man haiba se ko popi marakta jogoi saro sida busu kuidra bani guli du su sasalo yu du su taksalo aduga ko sida bu kuidram ni na popi maraktu da jogoi sauro sineba adu nang kri gi khangde Maiti londi khangdana nang karigi taptagi sai tabra matungda ko tarabadi nang soidana happy gani aseng pro aidi aseng baki tori ne dudi goli su charaga ko yu ju thakchalaga popi makda jagoi sabani as itaw ai je horen siradro as isai mek ta hairi siga aina tori siga chap manai ne itaw ai siba yam ki ne komai to godro as itaw taning dida nakhoi di kramaina sigadro nakhoi Myanmar dagi Burma dagi lapa singdi ko nomai sama tapai dana akhoi de inchalaga akhoi doina pahan ban natro Manipur gi cookie singse mathang sipane nakhoi di ko pamna siroi ke sukhal no soksei siroi noidi adumaina haiganu ni akhoi na tori base nakhoi gi damak tani ne haying lanche akhoi na ngamadi nakhoi bu awang ba thaga thamgadori bani ne akhoi di ko mingchat kari su lehroi nakhoi di ko awang ba thak ta thamdori bani
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯏꯁ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯀꯣ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯔꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯦꯠꯂꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯧꯍꯧꯋꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣꯅꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤꯀꯣ ꯄꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯦ ꯀ꯭ꯌꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯈꯣꯡꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯗꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯦꯂꯤꯇꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤꯀꯣ ꯃꯣꯖꯥꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯐꯨꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣ ꯉꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯍꯧꯋꯦ ꯃꯅꯝꯒꯗꯤ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣ ꯈꯨꯕꯤ ꯆꯤꯈꯥꯏꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯈꯣꯡ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯔꯣꯟꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯈꯨꯍꯥꯎꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯊꯪꯕꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯃꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯀꯣ ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯝꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯉꯥꯔꯤ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯃꯣꯖꯥ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯀꯣ ꯂꯤꯛꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯅꯣ ꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦ ꯑꯃꯨꯕꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯐꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯕꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯃꯃꯤꯅ ꯈꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯪꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯪꯇꯥꯏ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ 이몸시다 ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯁꯛꯇꯥꯃꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯗꯪꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯅꯝꯕꯗꯣ 이몸시다 ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯆꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯣ ꯃꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯝꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣ 이몽ꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯕꯅꯦ ꯃꯝꯃꯤꯅ WY ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯝꯃꯤꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯅꯝꯃꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯝꯊꯤꯌꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯗꯗꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯕꯅꯀꯣ WY ꯈꯥꯛꯇꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯃꯥꯡ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯑꯃꯅꯤ ꯃꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯦꯕꯁꯦ ꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯔꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯃꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯅꯀꯣ WY ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣই ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯦ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦꯅꯦ ꯃꯝꯃꯤ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯅꯪꯉꯔꯣꯏ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯃꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯒꯨꯗ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯥ ꯅꯌꯨꯝꯁꯦ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯒꯨꯗ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯔꯥ ꯑꯃꯨꯕꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯃꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯦꯁ ꯒꯨꯗ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯃꯨꯕꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗꯅꯦ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯆꯥꯛꯑꯁꯨꯀꯣ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯡꯉꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤꯀꯣ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯅ
ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯁꯠ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤꯅꯦ ꯐꯣꯟ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯕꯨꯀꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯁꯤꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯦ ꯃꯃꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯦꯕ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤꯀꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯃꯤ ꯊꯨꯔꯣ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ